Pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako da ubacite Soundpack u vaš 5M. Znači za početak pridružite se našem serveru, uđite, imat ćete link u deskripciji, tačnije u komentarima. Sve što treba jeste da uđete u kanal Soundpackovi i da nađete Soundpack koji vam odgovara, naravno. Ima tu dosta Soundpackova, nije toliko ni bitno, rećemo sad ovaj. Kliknete na link i kliknete ovdje download. Sačekate sad to da se instalira. Ovo sve možete spustiti dok se instalira i otvorite downloads. Sačekat ćemo sad da se ovo instalira. Kad se instaliralo, refreshate i otvorite ovaj folder. Otvorit će vam se ovako vjerovatno i uđete tu. Dobit ćete ova dva rpf fajla i sve što treba jeste da sada otvorite novi File Explorer i da nađete gdje vam se nalazi GTA, znači GTA 5 folder. Meni se to nalazi na Steamu, tako da znam već napamet putanju. Sada, kad uđete u GTA 5 folder, idete x64, audio, sfx i ovdje sad imate dosta nekih stvari. To ništa ne dirate, znači ova dva fajla ovako selektujete i prevučete ovdje u ovaj folder. Ovo će vam izaći i kliknite replace i on će se staviti. Ovo sve možete sad zatvoriti i sve što treba jeste da otvorite 5M. Evo ga ljudi, znači kada ste ubacili sve ono, uđite na bilo koji server, naravno koji svaki server radi, i sve što treba jeste da puške su promijenile zvuk, nekoga isto promijenio zvuk, i to je to. Nadam da ste uživali, pretplatite se na kanal, uđite na naš Discord server i uživajte.